Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene sitimasankha mbali, sitimasankha chipani, tabwera ndi mawu a Lufeyo wa Lufeyo. Iwowa akuti uthenga wa walero ukupita ndithu ku zipani ziwiri, zipani za UDF komanso Democratic Progressive Party, DPP, komanso atsogoleri a zipanizi, olemekezeka Atupele Muluzi ndi olemekezeka Peter Mutharika. Uthenga wa lero, a Lufeyo wa Lufeyo akunena kuti iyayi, ifetu tikufuna kuti mukamapanga manifesto anu, zipani zimene za UDF komanso DPP, musangotiuza kuti mudzasitsa katundu, mudzatipangira zakuti. Mutiuze kuti zinthu zimenezizi mudzapanga bwanji. Anthu akumudzi afuna adziwe kuti kuti moyo yawo udzasintha mwa mtundu wanji, ndipo inuyo ndondomeko zimene mudzakhazikitse kuti zinthu zimenezi zisinthe ndi ziti. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timvetsetse kuti uthenga umenewu uchokera kwa Alufeyo wa Alufeyo kupita ku DPP komanso UDF ukuyenda bwanji. Ndipo akamaliza, chonde Amalawi, musangochoka, mutiuze maganizo anu pa zimene anena Alufeyo wa Alufeyo pompano pa Nyasa Voice Box. Ndikulandirenisoni kwina kulikonse kumene muli Amalawi, pano pa Ng'alulations komanso pabwalo pamene timagawana mfundo zoyendesera dziko lathu Amalawi. Kwina kulikonse kumene ine mukundimvera. Choyambirira, dzina langa ndine Lufeyo wa Lufeyo, akatundu odziwa kutambasula mfundo zoyendesera dziko, osati mfundo zoyendesera chipani iyayi, koma mfundo zoyendesera dziko, osati mfundo zotukwana zipani zina iyayi, koma mfundo zoyendesera dziko. Ndiye musiyanise ma audios amene amachokera kwa Alufeyo wa Alufeyo. Ndimatulusa ma audios opita kwa azisogoleri aphunzire ndi kudziwa mmene dziko lathu lingatukikire. Ndiye ndimatulusa ma audios amene amachokera ku Limpopo FM opita ku mtundu wa Malawi, amene timawasangalatsa, kuwaphunzitsa ndi kuwadziwitsa. Lero lino audio iyi imene ndikuyitulusa pano ikupita ku nzika za Malawi, kuti nzika za Malawizo zitenge audio imeneyi zitumizire atsogoleri awo, which means this message is going to direct to the leadership amene muli a opposition, makamaka zipani za UDF ndi DPP. Anthu ndikumati, aa, ndi chifukwa chani mukutchula zipani ziwiri? Yes, we have only two parties in our country. Zipani zimene zili ndi sogolo ku mtundu wa Malawi ndi chipani cha UDF ndi DPP. Whatever you like it or no, kaya sukusamala, kaya kusamala, kaya umasatira, ususatira DPP, kaya susatira UDF, koma ndikunena ndi iweyo, if you are a Malawian, you need to take it, this message. Kaya susapotera UDF, kaya susapotera DPP, koma this message is going to you. Mutenge message imeneyi ipite kwa atsogoleri a DPP. Mutenge uthengawu upite ku utsogoleri wa UDF. Chifukwa chani ndapanga point iyi ya Malawi? Tili ndi zipani ziwiri mu dziko mwathu zimene zinali ndi mtima ofuna kutukula dziko, ndiye ndi zipani ziwiri, UDF, DPP. Zipani izi ndi zimene zili ndi manifesto amene ali ndi mphamvu yobwezeretsa dziko mchimake. Ndekuti dzulo ndinakusiyirani kunena kuti kuli tizipani tina, nkhunga zina za chipani, kapena tinene kuti tiamphaka tina timene tinabadwa kuchokera mu DPP. Those parties sikuti zinabadwa ndi cholinga choti zitukule Malawi. Achina Joyce Banda aja akamakuwuzani, akamayankhula, kumatukwana, kumayankhula kumanena kuti ayi, ndinu amene ningasinthe dziko, she's a lie. She's talking the lie. Akabwera akabambe ndikumakuwuzani kuti ung'onoung'ono kufuna ubwerese kusintha mu dziko lathu. Amalawi, don't take this nonsense, chifukwa those people nditi zipani ting'ono ting'ono timene tinabadwa mu DPP ndi cholinga chofuna kuwononga dziko. Kaya mukundimvetsa kaya? Okay, mwina wina atha kumafunsa kuti Alufeyo mukuyankhuliranji zimenezi? Ndi part 1 yakung'alula imeneyi. This is part 1 yong'alula. Kaya utenga message, kaya uyidelete, koma usanayidelete uyimvere kaye kuti message where is going. Ndipo Lufeyo wa Lufeyo akutanthauza kuti inetu simpanga za ndale, simpanga za ndale, koma ndikuthandizira dziko langa kuti liyende bwino. Guys, let me tell you something. Munthu amene amayankhulira dziko lake, sikuti it means kuti ndi wandale. No, no. Ndale ndekuti wajoina, ndekuti wapanga, wasigula chipani chako, wayamba ndale. Ndale it means kuti no, iweyo uli ndi chipani. Chipani ndi chimene chimapanga create ndale. Koma inuyo mnyumba mwanu mukuyendesa banja lanu bwinobwino, mukulamulira banja lanu ndikumayenda bwino, sikuti ndiwe sikuti kupanga ndale mnyumba mwako, iyayi. Nchimodzimodzi ine ndikupanga kuti dziko langa liyende bwino, ndikubweretsa manifesto apa kuti nzika za Malawi zitenge manifesto. It knows me, it, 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 it's not, sizikutanthauza kunena kuti ineyo ndine wandale. No, I'm not a politician. Amene ali andale ndi amene amapita kukajoina zipani, ndi amene amasegula zipani. Okay, lero lino kuti ineyo ndinene kuti ndine wa UDF, ndine wa DPP, ndine wa MCP, ndiye ndilowe ku MCP kuja, ndiyambe kumayankhulira chipani chija, ndiyambe kumapanga, ndiye kuti pamene paja ndapanga join politics, ndiye kuti pamene ndajoina ndale. Ndale zimabwera ndi anthu amene amapanga create chipani, chifukwa chipani chija chimapita chizikapanga makampeni, chimapita chimatsutsana ndi chipani chinzake. Ndiye kuti pamene paja timakhala kuti to we doing politics. Koma ine message yanga iyi, I'm not doing politics. Ndipo inuyo a MCP, don't waste your time and follow where I am. Don't waste your time and look where I am. Pitani mukamusakesake Lufeyo wa Lufeyo, chifukwa akuyankhula zinthu zosayenera kapena akuyankhula zinthu zopita ku DPP ndi UDF, ndiye kuti iyeyu he's doing politics. No, I'm not doing politics. Ine ndikuyankhula ngati nzika ya Malawi imene ndimakonda dziko langa. So Amalawi kwina kulikonse kumene muli, ndimapanga ma audios anzeru. Inuyo ngati mmamukonda Lufeyo wa Lufeyo, muzimumvetsetse, muzimumvetsetsa this man, where is going with his message. Kodi uthenga wake ukupindulira chani? Ukutanthauza chani? And panopa sindikuchoka pabwalo pano, iyayi. Sindichoka pabwalo pano mpakana nditaona zipani ziwiri izi za UDF ndi DPP zikutenga mfundo zimene ine ngati Lufeyo wa Lufeyo, who knows how we can change our country, ma messages anga mutawatenga ndikuwagwiritsa ntchito, chifukwa nzika za Malawi, I know and I know very well why we suffering. Inuyo mabwana simukuziwa. Chimene mukuziwa mabwana nchona kuti ife tidzasisa katundu. Inuyo mabwana, chimene mukuziwa ndizonena kuti ife tizayendesa dziko, tizayendesa chuma bwino, koma you don't know how are you going to start to do this work. Chifukwa if we open your manifesto, tikasegula manifesto mwanu, tikasegula buku la manifesto zanu, we find the same manifesto. You didn't put another manifesto. Simunanene, simukufotokoza bwino. Mukayima pa nsanja paja, mungoauza Amalawi zinthu zomwe zomwezo. Ineyo Lufeyo wa Lufeyo, I don't want and I don't like those manifesto amene mukumachita. So a Peter Mutharika, tikupempheni, open your brain and hear what I'm saying. I'm not saying you don't have wisdom. Sindinanene kuti inuyo mulibe nzeru. A Peter Mutharika, muli ndi nzeru zokuya kwambiri. That's why a lot of millions, they are coming to you and they're asking you to come back. Koma tikufunisisa ife ngati mphawi sisa, ifeyo ndi mphawi sisa. Atupele Muluzi, kuli inuko, we are not saying you kuti inuyo mulibe nzeru. No, nzeru muli nazo, koma ifeyo ngati anthu okhala kumudzi, we want these things kuti zichitike. We want this way kuti njira imene ichitike, monga ngati ife nzika zokhala kumudzi. Nzika zokhala kumudzi mungazisinthe bwanji umoyo wawo? Nzika zokhala mtawuni mungazisinthe bwanji umoyo wawo? Ndi zimene ine ngati Lufeyo wa Lufeyo ndikufuna ndiyankhule kwa inuyo mapresident awiri, DPP, UDF. Mumvetsere zimenezo. Uthenga uwu kupita ku zipani ziwiri izizi. I don't care about another parties, kuna kuti kuli zipani za mtundu, zipani zimene zinabadwa kuchokera mu DPP, zipani zimene zinabadwa kuchokera mu UDF. I don't care about them, chifukwa kuti tizipani ting'ono ting'ono timene tinapampuka, timene tinasamphuka kutuluka mu chipani cha DPP, zipani zimene jazi, Amalawi musazivotere. Because of what I know myself, anthu awa ndi anthu ankhwizi. They are full of jealousy, they are full of nonsense, they are full of rubbish. Those party, the party that they are coming inside from DPP. That's why mukuti muzaone alibe fundo. Akafika pamalo mamotana kuti no alankhule kuna kuti how are you going to change our country, azakuwuzani kunena kuti, azikuwuzani kunena kuti no, ife tikufuna tikabwerese tikasegule mlandu woti Saulos Chilima anamupha bwanji, anapha, anafa bwanji kandege. Kuti abwerese mfundo zenizeni simudzaziona iyayi, simumva kufundo amwene. Meeting yonse, msonkhano wonse auyamba mpaka naumaliza, you can't hear akunena kuna kuti no, dziko lidzalisintha bwanji, Amalawi muzatukuka bwanji. Azingokuwuzani kunena kuti tikufuna tizabwezere zimene amatipanga, kapena tifuna tizabwezere, tizawamange. Of course mutha kuzawamanga, koma before you arrest them, ife ngati nzika tikufuna tiziwe kuna kuti miyoyo yathu izasintha bwanji. Guys, let me tell you something. Ndaleleni maziziwa, there's a lot of people who they are rich, ali anthu olemera, koma sanamangidwe. Milandu yawo inangosanjikizidwa ku ACB kuja, inangosanjikizidwa milandu yawo. Amalawi, tisanamizane poto pano. We have Osata ndi gulu lake amene nabanda ndalama zake nkhaninkhani. So awa mapolitician wa akamabwera pa nsanja ya Malawi, asamatipusise iyayi nkumatiuza kuti no, ife tizamanga mbava zonse. Saulos Chilima ndi Lazarus Chakwera, there was talking the same words. We going to building Malawi better. You going to eat three times a day. Your life will be better. We will create a lot of jobs, 1 million jobs for Malawians. We will put fertilizer on 4,500 beside for 19,000. Eh? Amalawi, let's see our country now, where it's going. Anthu amene amatilonjeza, guys, panopa ndi chifukwa chake ndikunena kuti don't allow those people to tell you kuti no, yayi, tizasintha dziko, tizasintha, tizasisa chimanga, tizasisa fertilizer, tizasisa chani. Guys, don't take those nonsense. Koma ife tikufuna kuona kuti president wamphamvu ayankhule zinthu zosintha dziko, ayankhule zinthu zosintha dziko, chifukwa mutha kuona kuti fertilizer tizasisa, azabwera pa 20,000, azabwera pa 19,000, koma telling us where are we going to take this money? Where are we going to take this money? Chifukwa musamayang'ane za fertilizer zokha, musamayang'ane za chimanga zokha, yang'ananinso ninu zovala, yang'ananinso ni masukulu, yang'anani manyumba amene timakhala ife ndizophwasuka, yang'anani mayendedwe. Amalawi, magalimoto timawaonera maiko akunja. Kunoko magalimoto amene amakwera kunoko, magalimoto anthu opanda mayina. Ku South Africa kuno magalimoto amakwera anthu opanda mayina, pamene dziko lathuja Amalawi ndi olimbikira. Koma Malawi amene mutampeze kuti ali ndi galimoto, ndiye kuti wa business, ma business ake akuluakulu omwe aja, alimi aja amapasidwa fetereza mwanseri aja, ndi achina Chimwendo. Alimi ake ndomwewo, anthu ake ndomwe mwa wa mabizinesi ndi andale, ndi anthu aja amayenda ndi zikwanje kumakakhapa zawo, amanamizidwa kuti ndikugulira galimoto. So far this message is going to president wa UDF, this message is going to president wa DPP. We don't want my nonsense from 20 from 16 September. We want a president who will create, who will be able to run our country the way we want. Ku South Africa kuno kwatu kwavuta. Nzika za Malawi zikuyenda mwapyapyapyapya, mwamyamyamya, zikuyenda mothawa. Chifukwa chachani? Ainaka dziko sakufuna nzika za maiko ena. Nde ife timatusa ma audio, ma audios because of pain. Timamva kupweteka tikamayenda mosamasuka m'maiko aine ache, pamene dziko lathu tili nalo lotchedwa Malawi, tinabadwira momwe, takulira momwemo, koma chifukwa cha mavuto amene Lazarus McCarthy Chakwera, kapena tino kuti mapolitician, mavuto amene atibweresera mapolitician, sizoti tusaziwa kulamulira, asangayendese dziko. Anthuwa atha kuyendesa, koma the marubbish that amachita anthu awa akatenga boma, one, amafuna zikhutise okha. Sikuti ndalama mudziko mwathu mulibe, iyayi. Ndalama zoyendesa dziko mudziko mwathu zilimo za nkhaninkhani, koma anthu awawa amabwera ndi cholinga chino kuti awononge dziko, atiyikebe pa mavuto. Pano patikunena pano, tili ndi azigogo, nkhalamba, anthu aulumali amene tikunena pano, ndikunena pano right now kuna kuti muyende mmaderamo, mukapeza kuti no, chizukireni mitu yawo sikugwira, iyayi. Mwandimvesesa? Agonera madzi, adzuka chochita alibe. Anadzala mbatata, tiona pano mbatata azifukulamo zisanakhwime. Chinango achifukulamo chisanakhwime. Chimanga chathera kumunda chifukwa cha kuvuta kwa zinthu. Ndipo kumabwera kanyimbi wina. Iti nzeru ali nazo, nzeru tali nazo. Kanyimbi ameneyi amagona mu nyumba ya maudzu, nyumba yozira, amayenda wapasi balalabalala, zala 5, zovala zake zosaonekaso bwino nkomwe, wavala T-shirt ya chipani, azikuwuzani kuti boma ndi lomweli, ati chifukwa chinthu dzulo anampasa 5000. Kawakagulira chani? Chifukwa pano tikunena kuti 5000 you just buy only a bread. 5000 imene amakunyengerera nayo ija, kapena tine kuti ngati amakupasa 10,000, you just buy bread and sugar, that money is finished. Pamene ndalama imeneyo nthawi ya mbuyomo umatha kupanga budget the whole week or 2 weeks. That's 10,000 I'm talking about. So Malawi, tendisegule maso. A President Peter Mutharika, hear me out. A President Atupele Muluzi, hear me out please. Ngati mungasate mfundo izi, mfundo izitu ndikufuna kuona kuti nozipindulire nzika za Malawi zimene zimakhala zimakhala madera a m'mamidzi. Mfundo izi ndifuna zipindulire Amalawi amakhala m'matawuni, Amalawi amakhala moyo wovutika, Amalawi amene miyoyo yawo singafikire zinthu mmene zilili pakadali pano, chifukwa chona kuti pali ena angofuna mpando ndi cholinga chona kuti no chifukwa cha mangawa. Ena akufuna kulamulira ngati zimene anapanga Lazarus McCarthy Chakwera. Anatenga boma mwa mangawa, osakhala kuti kuti athandize nzika za Malawi, koma anatenga mwa mangawa. That's why munaona kuti kungotenga mpando anayamba kumamanga anthu, kungotenga mpando anayamba kuba ndalama za Amalawi, kungotenga mpando anayamba kumakagula fetereza kubuchara. This president was don't know what he's going to do in the government. Chimene amadziwa nchino kuti ndikabe, ndikalembe ananga ntchito, ndikasokoneze ziko, Amalawi azivutika, ndikamange nzika za DPP. Zimene amadziwa Lazarus McCarthy Chakwera, sanadziwe how to run the government, how to change government, how to bring things down. Ndi chifukwa chake pano munana mutha kuona kuti amati fetereza zakhala 4000 mkanthu, fetereza anabwera pa 102,000. Ndi Malawi wina akugula 100,000 yomweyo, koma nkumana kuti boma ndi lomweli. Alright, I'm done now. Let me go to the last message. Manga ndisanapite ku last message, ndimafuna ndiyankhulane ndi Amalawi amene mmanena kuti boma ndi lomweli. Ndiye ndikachoka kumeneko, I will go to my message. Akuluakulu Amalawi, muone ka clip kamene kayenda dzulo kaja, ndikabweresa mu Limpopo FM ka clip. Pali ka clip kena kamene mzimayi wina ndi gulu lace ati kaya ndolima fodya, kaya ndogulisa fodya, amalira. Mukudziwa kuti amalira chani? They are saying they want those white people to give them more price for tobacco. Ndiye amalira zimene zichazi, ndikumalirira azungu, azungu, he, mutipase mtengo wabwino, he, mwakuti fetereza timagula modula, he, mwakuti mwakuti. Mamuza mzungu kuti zimuthandize cha mamuza mzungu kuti zimuthandize iye mzungu, ndiye mmuza kuti atani kwa inuyo alimi? Ine ndikuyankhula ndi inuyo, ndifuna ndikufunseni alimi, kandi afodya, kandi alimi achani, koma ndikuyankhula kwambiri ndi inu alimi afodya amene mmalira kogulisa fodya kuja. Mmalirira azungu kuti adiye atani? Chifukwa vuto ili munalipanga nokha, kubweresa chizude cha president, kubweresa chifanifani cha president kuti chikuyendeseni dziko. Lero fetereza chabweresa fetereza wokwera, chakweza fetereza. Chi president chimene mumati ndi boma ndi lomweli chakweza fetereza. Lero lino mukumabwera nkumanena kuti no, azungu tiganizireni, fetereza wakwera mitengo, tiganizireni kuti tigule ku fetereza, kuti tiguliseko mtengo wabwino, mutipase mtengo wabwino wa fodya. Are you making sense, your brain? Amayi, mutu wanu magwira ntchito? Gulu inu amene munalima fodya nkumakalira kogulisa fodya uja, mitu yanu imagwira ntchito? Chifukwa you people, you are the one who said boma ndi lomweli. Lero lino chifukwa chino kuti no azungu akupasani ma mitengo yogulira fodya wanu, inu mukufuna muzitenga 150,000, 170,000 imene mwagulira fertilizer, mwaphinje nayo azungu. No, that thing is can't make sense. It can't make sense, chifukwa ine ndingati Lufeyo wa Lufeyo ndayamba kuyankhula, nayamba kuyankhula mu 2022, 2023, 2024, nkhani zake zomwe zimwezizi. Akuluakulu, let's remove this government to bring another government that will make Malawi better. Koma Malawi zimalowa kumatulukirako. Lero lino akulira ku auction, alimi akulira ku auction, akuti mitengo yogulira fodya, yogulisira fodya yatsika kwambiri, fertilizer amagula muti. Mukamuuze Lazarus Makafe Chakwera zimene zonso, osati muzauza azungu iyayi. Azungu atha kubwera ndi ndalama zawo. What are you gonna do? Ah, what are you going to do? Azungu atha kubwera ndi ndalama zawo, madollars awo. What are you going to do with your phone? Muntenga muzikasuta ku nyumba kwanu, chifukwa ndalama fertilizer yo amakugulisani si azungu, amakugulisani ndi Lazarus Makafe Chakwera pa mtengo wa 170,000. So my point is going to our president, kuyambira pa 16 September, apita Mutharika kapena Atupele Muluzi, chondi manifesto anu mukonze, creating again your manifesto. Konzani kawiri manifesto anu. Tikufuna timve mu umoyo wa Amalawi, tikufuna Amalawi okhala kumudzi boma azilipindulira nawo. Izi zomanena kuti no, zomagulisana na fertilizers aboma, fertilizer wa boma asamakhale ogulisa iyayi. Manifestate, we don't need Malawians to buy fertilizer wochokera kuboma. Amalawi inu mukanakhala mukuti mumandimva zimene ndimayankhula ine, tikanamanga Malawi better, chifukwa ine pano message yanga yakuti muyiyambire kuyimvera mpaka nakuyimaliza, sinatukwane, sinabwerese message yotukwana, yodzudzula wina aliyense, koma ikubweresa message yoti timange Malawi. Ndiye tikunena kuti maboma awiri iwa awawo akubwera awa, UDF ndi DPP, asazagulise fetereza wa boma. Musazayelekeze kumugulisa fetereza wa boma. Yes, tikufuna kunena kuti boma nalo lizilima lokha. Inuyo ngati boma muzilima nokha. Tikufuna tichose mchitidwe womwe akagula fetereza ku butchery. Tikufuna tichose mchitidwe womwe akagula fetereza ku pharmacy. Ndalama mabiliyoni aja mukagule fetereza, mulime mafamu inu ngati boma. Boma lilime mafamu, lipange create ntchito 1 million kwa Amalawi. Likapanga ntchito, create ntchito kwa Amalawi 1 million, 1 million ija azalepanso anzawo kapena mabanja awo, azayenda, azayamba mabizinesi apamwamba. Koma izi zomanena kuti no, bwerani muzagule fetereza kuboma, no. I think iyi ndondomeko imene iyi ndachibwana kwambiri, ndauchisiru. Ndondomeko iyi yomakagulisana fetereza wa boma iyi ndauchisiru. Fetereza amene yuyu uyu talimani nokha inu aboma, musegule mafamu, maboma onse kukhale mafamu aboma, ndiye mupange create ntchito kumene. Muzaona kuna kuti zija ma nonsense ankanena achina Chilimacha, ma nonsense ankanena achina Chakweracha, muzaona kuna kuti no, amene ajawo inuyo muzakhala mukupanga zimene zichazi, chifukwa imene anali ma nonsense that didn't done nothing. Koma inuyo mutha kupanga ntchito 1 million nje, mutha kumanga mwinaso osatinso miliyoni so kuchepa, chifukwa chona kuti no, kuti mukhazikise mafamu ku Nsanje, kuti mukhazikise mafamu ku Phalombe, kuti mukhazikise mafamu ku Dwangwa, kuti mukhazikise mafamu ku Mzuzu, kuti mukhazikise mafamu ku Nkhata Bay, boma lililonse kukhazikisa mafamu, mutha kumalemba anthu kumene kuchako. Ndiye kuti ma create ntchito ithanso kupitiriranso miliyoni. Ndiye kuti pamene paja Mwapanga dziko kukhala lodzilimbikira palokha, ndiye kuti ndalama zakunja zija zizabwera mosavuta. And ndiye kuti mukamauza Malawi kuti ndiponso katundu, sikuti mutadzasise ndinu, katundu amatsika yekha kutengera ndi mmene zikuyendera mu dzikomo, chifukwa kungodima zolima zosiyanasiyana, chifukwa muzidziwa kuno kuti no, kodi kuPhalombe tilime chani, kuNkhotakota tilime chani, kuMzuzu tilime chani, nanga kuchani, kuNkhata Bay tilime chani, Chikwawa, Machinga tilime chani, eh? Ndikuti zimene zija zizakopa makampani akunja kubwera kuyambanso kusegula ntchito zake. Mwalima thonje, makampani opanga nsalu azabwera. Mwalima chipere, makampani opanga zinthu zosiyanasiyana, masupageti abwera. Mwalima chimanga, makampani ozapanga ufa alowa mdziko. Mwapanga chani ntchito, mwalima mpendazuwa, makampani opanga mafuta ophikira azabwera. Ndiye kuti makampani aja akayasegula zinthu zimene zija, ayamba kupanga zimene zija, ndiye kuti zinthu zija zikamapezeka zambiri mdziko, zimapita maiko akunja, zina zina zimagulitsidwa mdziko momwe. Zimene zimapangisa kuna kuti mitengo pa market zinthu ziyambe kutsika, katundu ayambe kuchipa. Sikuti katundu uja mungamuchipise ndinu yayi. Osatinso muzatenge ndalama za Malawi mukapereke, chifukwa mutha kutenga ndalama za Malawi kukapereka ku shuga, shuga abwera pa 4000, pa 1000 kapena pa 500. Mutenga ndalama zina mupitisa ku fetereza, fetereza abwera pa 4000. Koma pali zinthu zina zina zimene simungakwanise kutsitsa, kuli magesi, kuli madzi, simungakwanise kutsitsa. Okay, mwatsitsa zinthu zija, zinthu zowerengeka zija mwazitsitsa, nanga Amalawi mwaganizira bwa kumene takatenge ndalama? Ndikuti inetu pamene tikukangana ndi pamene pamene timalimbana ndi maboma kapena zipani zosiyanasiyana zimene zikubweretsa manifesto awo koma osanena ndondomeko za mmene za angachitire. Pamene tikulimbana ndi pamenepa. Katundu mukadzatsitsa, kodi Amalawi azizatenga kuti ndalama? Inde, inu muyambe kaye mupeze njira yoti Amalawi ayizapezera ndalama. Mwanimvesesa? And manifesto anu, the first manifesto, muyike ndondomeko yoti Amalawi ayizapeza bwanji ndalama, osati kuna kuti inozo choyamba tizasisa zinthu, chachiwiri tizapanga. Muzasisa zinthu inde, koma Amalawiwo azizatenga kuti ndalama zokagulira katunduyo? Is what I'm talking about. I'm not fight and sindikudana ndi zipani za DPP ndi UDF, koma ine ndikuzisegula ubongo kuti zipani zimenezi zikalowa mboma zipange zinthu zosiyana ndi zimene awa achisirwa akuchita. Inuyo mukabwera, muonesese una kuti no, mwakonza ndondomeko za Amalawi kuti Amalawi azipeza ndalama. Choyambirira, Amalawi muzipeza ndalama. Chachiwiri, muzikagula katundu ochipa uja amene amutsitsa uja. Koma zonsezi kuzitheke, we need to go to the mamegas, tisegule mafamu, tilembe ntchito Amalawi. Fetereza wa boma uja asagulisidwenso iyayi. Musagulise, akuluakulu. Mutumize uthenga uwu, Amalawi, chonde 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 chonde, mutumize uthenga uwu kwa amapresident amene akufuna kubwera pa 16 pano. Mwawuze kunena kuti fetereza wa boma uja sindikufunanso ndimve kuti tizatsitsa, koma munena kuti ndondomeko ya fetereza wa boma tayisintha. Pano tipanga create mafamu, tiyamba tisegula mafamu, ndiye tilemba ntchito anthu, anthu aja azipeza ndalama. Ndiye kuti pamene paja mwapanga njira yoti Amalawi azipezera ndalama, chifukwa mukasegula mafamu, ndiye kuti Amalawi aja muzapasa kena kake wiki katha kapena 2 weeks kapena pa mwezi, makamaka pa 2 weeks muzapasa kena kake. Ndiye kuti Amalawi aja moyo wawo uzayamba kuyenda bwino. Ndiye kuti inu mwapanga create mafamu, ndiye zimene mwazala mmafamu zija, zimene zija ndi zimene zimayitanisa ndalama, ndi zimene zimayitanisa makampani. Ndiye kuti pamene paja muzakwanisa kulemba ntchito wina aliyense. Ndiye kuti wina aliyense adzalembedwa ntchito, azakhala pa ntchito mdziko lathu, chifukwa makampani aja azafuna anthu. Ndiye kuti anthu ena kugwira ntchito mboma zomakasamalira mmaminda, mmafamu, ndiye kuti ena akugwira ntchito mmakampani amene asegulidwa kuziko kwathu kuja. Ndiye kuti muzationa ife atina Lufeyo wa Lufeyo tikusasa matako kubwera. Kuzayamba mabizinesi kapena kuzagwira ntchito mboma kapena tikati kugwira ntchito mboma, isamakhale ya uphunzitsi yokha yayi. Tikamati kugwira ntchito mboma, isamakhale ya upolisi kapena kukasamalira maluwa ku State House. Musegulenso mafamu, tizikagwira ife ntchito kumeneko, tizikasamalira chimanga, tizikasamalira mpenda zuwa, tizikasamalira chinangwa, tizikasamalira chanji, nandolo. Ine Lufeyo wa Lufeyo nditha kukayamba ntchito yomakasamalira mbatata, chifukwa pamenepo boma ndidziwa kuti boma layamba kugwira ntchito yotukula dziko. Ndikuti dziko lija lizatukuka, anthu azayamba kumanga manyumba awo abwino, katundu adzatsika yekha, anthu azayamba kuvala bwino, magalimoto tikuwaona akuyenda ndi ana osakhwima pa mchombo m'mayiko azathuwa. Ifenso ku Malawi tizayenda nawo. Ndikatero ndathera pompa mwalero. Amalawi, message itengeni ipite kwa a Professor Peter Mutharika komanso Atupele Muluzi. Muthengawo akupita kwa mapresident amenewa. Zikomo kwambiri, tikumanenso mu chipinda chinacho mawa mawa. Ndang'alula, ndathana nazo. Zili kwa inu kuzitenga, zili kwa inu kuzisiya. Zikomo.